Ntev koj, ntev koj, ntev koj. Koj ev tus loj tsis ev tus me. Los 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 los, tuav qhov no, tuav qhov no wb mus. Pais lauj. Es no koj puas kam? Tsis kam li. Koj tsis hais tus loj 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 xwb na. Hnub ev koj ev tsib ib thib. Tsis yuav poob tiag. Tsis yuav poob tiag. Hnub no mas ev tus loj loj mas tus loj ua txug no ua cas. Sawv los, sawv los mas ev koj, ev ob leeg. Ev ob leeg koj ev nyob qaum thiab, ev nyob qaum thiab. Ev kiag nyob qaum. Peb leeg. Mas nqe, nqe, los. Qhov kiag, qhov kiag seb, qhov kiag seb. Ev no os. Ev tib os, tib ev ob leeg.